Ok, caldo, Mario, so su a bomba. E no te vedo, ti xe a Fondi. Fondi of artichokes? Beh, Giò, articiochi. Piutosto, adeso che xe caldo, ti podaresi ndar dal barbier a darte na sistemada coi cavei. Ti te fa a spaseta. What? Spaseta? A spasola, no? Curti. Ah, curti davanti e longhi da drio? Sì, come un porno divo dei ani 70. Dai, Giò, e a copa bea alta. Anca parché, chisà cosa che ti gavarà soto. Mi e ti, Mario, never seen you sensa capeo. No ti me ga visto parché fa tai tan. Mario, you have the cerica? A cerica? Po de caveada che go. Tacada al capeo, però. Secondo mi ti xe in piasa. Ara che me par che ti parli venesian masa ben ti, martoreo. Secondo voialtri, Mario xe peopco? A parte che no xe vero. Ma voialtri savè cosa vol dir peopco?